«Эхо Москвы» в Уфе и ProUFU.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Слухи, Имеш-мимеш хәбәрҙәр. слухи, Имеш-мимеш хәбәрҙәр. слухи об отставке, Отставка тураһында имеш-мимеш хәбәрҙәр. слухи об отставке, Отставка тураһында имеш-мимеш хәбәрҙәр. глава республики выразил удивление слухами о своей отставке. Республика башлығы үҙенең отставкаһы тураһындағы имеш-мимеш хәбәрҙәргә ғәжәпләнеү белдерҙе. Глава республики выразил удивление слухами о своей отставке. Республика башлығы үҙенең отставкаһы тураһындағы имеш-мимеш хәбәрҙәргә ғәжәпләнеү белдерҙе. «Эхо Москвы» в Уфе и ProUFU.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».